جابني خي بردين خيتي خبجا فلفنا دورا إسلاماتي عيد مبارك كل عام وأنتم بألف خير خبرنا خبره الدولا خبره غير ربي سنقول تون سجنتا بوهرتي إيدا مقالة الردوات الراتيسني دبرتو تي في هميل تولين توم فودا هميل تنرين مداوة شاجرتا داوتو تخبجم توتا خنيا بقى إيدا جيس نرى ديبيتني سنينجا اتيان سوران سجنتا كبساوا إسلاما كبساوا أورومو دا يتونين دندا شيخنا شيخ بخري سبالو دا أبا كوبيتي جانين أرانتنا غند شيخ بخري سنين راي نمنو خيس جرا خافان شيخ أبيو أيه خلالوتا بيو شيخ أبيو خيلمان شيخ أبيو خوالولو شيخ أبيو كوبي شيخ حسن اللي بيو عبد الله كوبي شيخ حسن شيني أفا أوروموتي كوبي خب بريس لاتينو دنتين شالدان ولولو ساتي شالدان موسى شالدان شالدان واسا هو سينو ركو وقت دبي ودبين مليو وروتين ناركايا دي iya gimana sih Mbak? Akasi me boleh sakhnya Taufik isa wajin walalo Sheikhati Ranu dhageessisa gara fuldurati tiwan tana ballisan inshallah sinif sutenya Ustaz Taufik marhaban ahlan wa sahlan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وبعد بلين خينا وري فودا تي في عملتين نداو تاجرتن هندي خيسنو عيد مبارك كل عام وانتم بخير بقى ويا جمشو عيد الفطري خنا نجيس من جنة اجا كما استاذ نجاش خاصو ترن واي شيخ بخري سبلو رحمه الله نمجبا عملتي اسلاماتي في قسمه سمو ترمو تي في واحد دوغماچه خنا راغاوات كشواي سادرا ولا لو ساتي في خانني متا رموتي في مسلمات في خاي حنغوابتو كرانا برغاوتو كجن اسو علي شارو تي في شيخ بخري دا خرا سبالو خنتي اسو غنو فاتي دي دينا بيتي فتا سوفا فاتي يرسن كيدا غان خني يدو بلا تمامي عبادات ثلاث كو صلاه ادلسي من تيتا خانا شيخني اسلاليتي ماسكا غرا دغنداتي واي چوني سدادتي فرنجين فارسلين هنگه خيبونن قبدو بونلي نما قبدا نفسي بن قبدو يجي على جيني بنتو سولي شروط غانا ما يودا ادب جيلالي ديرو شيخني دبينا انا جي مالي توريتي حقوز مو فتا صوفا اوسري لگدگه دكده سلادي شيخ مونا نفسي کو قبادي يجي اكازي ولو ساقي سواي ولو كاتا توحيدا كاتا المان تي نمن خل مال درو برچو قبا خيو تكرتي غبابدو شيخني قايتك وهي سيهم غربا غبابدو غرقلي اسي بيتو جبادو نجابا تربلي تنمان درو درسو نما بالغ قبدو ربي في برنوتا قبدوتي اوغلي افام بيتو تنزمي سيبدافني خنغتي الرجال ورقله يوغو تگلگلي افام بيتو تنزمي وانسان يو افان سي بيتي ديمي بردو سيبدافني خنغتي الرجال ورقله يوغو تگلگلي يو ورقي گلگلي يعني وان واخيس خامو يو گلگلي سنله غوت ورقي خوان سنچالو سيبرسيف نديم بردو وني سنگامادي ولسي قبض علمي اتم مان تنتيو غنمو اكاشا گلگلو گلتللي يوت علمي تنرتي اكاشا علمو من تي بوباده گل سنت علمي تن فيدي گلتي وني سورقي گلگلي غوتم تني چالتي وانا كانت دانغولو كانتين امبتا برسيسو سوريش بغريني وجب اني تكو هدما نتينغو قبدو حقني ذكي هربي باطل فنقلي رب واي ربي تراغوي قدر رسا خني غار نتفني سدني درني تو باللوا ممغلي سراتي قريهادو جلمو جهنمي تن صدا ابد نفسي ان صداتي هلهلي واي عذاب جهنم تراغوديس جنتها في عذاب امتها في خلقني قنطلتو هو ويلي لقدا همدلي خرد وان جاندانيا كمسنو جنتني اشيتافنا الراس هون دي متكلي جنت كيس غنمني رضوان بانيتي نمني هون جنت سنكيتي وان سنين برباد جو هون ديسي اما تكلي دابدو امبيو نترو هون دينو قراهيو اباقون رتو رغالي اببلي
warri aala beeytiisaa jibbummoo boda gowwaa osoo miicanne dulloo santeeysoon ka'aftalii jedha warra aala beeytii jibbuu jiraa jarri san osoo miicasinu dulloomaa san kateeysoon ka'aftalii waan akka aftala jechuun karaa jabuutiidhaaf waan jidduu jiru kana warri san achiitu hedduu waan isaanii jibbuu hoture ture achirraa maddi isaa jechuu ture kadabalataa gaa waa'ee bishingaa fi boqqolloo kana wal lolchiise sheekni boqqolloo fi bishingaa kana wal lolchiise boqqolloon ati baantu takka jamaal lambeeraa bishingaa maa qottanii waan mogolee dheeraa boqqolloo arrabsa bishingaanis bocooraan si barbaada gaggodhatee si gaadee kan rabbiin si uumee een takkaa si agaadee ina gaadamtee boqqolloon akkana jettiin boqqolloonis deebisee maal jettiin samii waliin nu roobdee si qofaa jigee ciisee eebbiintee heddummaannaa faafan balfee si dhiisee warra biyya faafam karaa naannoo jigaa sanatti hedduun qotamu bishingaan hin qotamu boqqolloo maa qotamu dhuggutiin kana jettuun wannummaa warri faafamuu balfee si dhiiseef eebbiintee heddummaannaani sanaaf faafam balfee si dhiisee akkana jechuu tureeni bishingaanoo deebisee maal jaan wannummaa faafam taatuuf qolola kee galkaadhaa ani siifiin gadhiisee faafam sumaaf dalkaadhaa ilmaan jalaa duguyde yaa xilaata dhalkaadhaa jeen isinis deebisee maal jetteen kanarratti wannummaa faafam taatuuf qolola kee galkaadhaa ani siifiin gadhiisee faafam sumaaf dalkaadhaa biyya gaabisi biyya dalkaan dalka galkaan akkas kana qola kee galkaadha ani siifin gadhiisee faafamsumaaf dalkaadha dalka jechuun biyya jechuudha sumaaf biyya hammummaan faafam taa'u idilii gablankaadha waan kana shee maama saraa ilmi isaa goone gablanka nama ilmaan hin qabne masheena kun maal ennaan boqqolloon rajoo kaaftii rajoo nama isii nyaatu kaaftii ilmaa hedduun jalaa dhume jee nama hedduu fixe saniif irreetti warri faafam taa'u gablan kaadha ilmaan hin qabanii siitu akkas godhee jettee bishingaan arrabsuu ture boqqolloonis deebiste horonkonyaa jallisee firii satiirran kaayuu hamma qadiriin jabduudha abbaan waa dirree kaayuu jettee isin gooshee qabdii galkaasanii dhukkaamsitimi inni firii isaa satiriin qabdu qolla deebi akkana jechuu turte inni boqqolloonis bishingaanis deebisee maal jaan horonkonyaa gaqqabuun if jalattiin si eegaa asheetaan karrayyuudhaa dalluu sangaa wareegaa jenji ani yoon horonkonyaa kiyya gaqqabee if jalattiin si eegaa asheetaan kiyyammoo akka dalluu sangaa wareegaati sangaa wareegaa gaanii beekama akkas jechuu tureen boqqolloonis deebistee boqqolloon ati baantu soora mootii jinniidha bishingaa maa qottanii waan mataa hin cinniidha jettee dhibeeta bishingaanis deebisee haraashiin na jabeessaa abaarii harreen dhoyne gurbaan dachii taraaree uuda kee tarreen dhoyne jeen boqqolloonis deebiste hamilanii nyaatanii asheenni isaa qorsoodha waa meeqaani na baane wanni mataa faysoodha jetteen kana bishingaanis akka deemaa mi'aawaa haalaan mata dhaqaatii boqqolloon boolla seennaan haala mislii raqaatii hedduu beeytee mas boqqolloon tuni waan hin godhanii boolla keettis hin naqamtu bishingaanis deebisee boqqolloonis deebisee nu arrabsuu ni beeynaa wanni usneef sabriidha ormii wahii fi awwaalee sii fi warra qabriidha jettee akkasii gaa obboleeyyan kan jidduuttis gaa ciid mubaarak kullu caami wa antum bikheer jechaa sadhumaa irratti gaa walalo waa'ee gaafa ahmad giraanyi akkaataa turan seen shee boorisa baloo rahmullahi baasin irraa jenneeti gooloba waan sidaatti isin dhufa gaafa shee ahmad giraanyi isa seenaadhaan walaloon xiqqoo gabaabsee sheenii waa hedduu irraa barreessee ture sanirraa gabaabinasi hamaa muka seenee imaama dhawee balaa godhe guutuu qiyaasa kumaa tanaaf bakkasaa godhanii amiinu roddiin waliyyii filamaa isaa baase biiluu imaam ahmadii galaadiyoos qoomee dhibee dhabamaa sunii as gudiin tan imaam ahmadii giraan dhiira gameeysa namaa abuubakri mootii biyyoo dararee mureetitti qaarsee biree dhabamaa habashaa buqqisee gombisee isiin tanii beeyti jabduu gagamaa giraan jala geenyaan aseen maqatee odoorin cicee marfamee qabamaa aseen gama booda lolaan marfamee hoggaas diikee mootiin waraanni cimaa hoggaas burtuqii dhibshanii qalamee guddaan jeneraala badaa'amaa
waa'ee Portugaalii fi Turkiin gaafa seenanii gargaaru tunirraa oggobaa ture. Guddaan jeneraala badaa ama achii harar buute sireen habashaa samaal tarasee ta'e beenyi namaa abbee deema nyaate na dhiidhu dhahu yosii mi'eessite yaalma namaa yoo waa fidde silaan lahunoo atuu dardaraa billiqii ganamaa. Odeeffadhu yaabo oduu gos jahaa garuu gosti sunis badiin baduma cabaaf kute maayaan hisaaba namaa odeeffadhu yaabo diliin xiqqoo biraan tarinnooleen sanuma suni ormi keenya buttaa mudate gabroota sidaamaa garaa dadhumaa walloon sheekha gaa'ee juudhaa gabaabina siitan kana wakkaatti akkasi gaa'ee hundi keessanuu ciid mubaarak kullu caami wa'antum bikheer warra baranaa kabaree garee isiniin jenna. Hayyaga hordoftoota keenya jaallatamoo fi qaalii. Ammallee walitti deebinee jira. Sagantaa addaatu. Maali mee sagantaa addaatu? Hiibboodhaan jeeqa. Hiibboo. Guyyaan bar guyyaan har'aan tana guyyaa ida'an ta'e jecha guyyaa sammuu nama rakkisanii miti jechuuf hin ga'e. Guyyaa riilaaksii jedhan. Riilaaksii guyyaa gartee gammadanii. Kanaafuu itti aansuudhaan nashiidaa daa'immaniitis ni qabna fillee.